قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم, аявлу жамаат. Аллагьу Таала бу сыйлы айны ичинде этген мавлетлерибизни, этген ва оьзге яхшы амалларыбызны къабул этсин Аллагьу Таала. Иншаллагьу Рагьман, бугюн сизге гиччирек насигьатым болажакъ оьлмекни гьакъында. Оьр болгъан Аллагьу Таала оьлмекни гьакъындан айта: بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала айта: كل نفس, гьар бир нафс деп айта. Жаны бар зат къаркъарасында, ذائقة الموت, оьлмекни агъусун чайнажакъ деп айта. Жан болсун, малайиклер болсун, жинлер болсун, инсанлар болсун, къаркъарасында жаны бар деп айтагъан зат, шолар барысы да оьлмекни агъусун чайнажакъ деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, дагъы да айтылына: لا تنسوا الموت، إن الموت لا ينساك. Сиз, деп айта, оьлмекни унутмагъыз, деп айта. Гертиден де оьлмек сизин унутмай, деп айта. Гёребиз, аявлу дин къардашлар, яшавубуз пап-парахатына бара. Ашайбыз дегенлей, юхлайбыз дегенлей. Но барыбыз да буса, амма тек, аявлу дин къардашлар, оьлмекни унутабыз. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу алдатыв дюньяда жаныбыз чыгъагъанда иманындан чыгъагъанлардан болмагъа Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа болмагъа. Гертиден де, дагъы да гьадисул къудусда айта: الموت باب وكل الناس داخله. Оьлмеклик деп айтагъан о бир къапудур, бир эшикдир деп айта. وكل الناس داخله, гьар бир инсан шо эшикден гирежек деп айта. Узата туруп гьадисул къудусну айта: الموت كأس وكل الناس شاربه, деп айта. Оьлмеклик о бир пияладыр, кружкадыр деп айта. وكل الناس شاربه, гьар бир инсан шону ичежек деп айтгъан. Бирев де къалмажакъ деп айтгъан шону ичмейли, аявлу дин къардашлар. Бу бизге, аявлу дин къардашлар, далил, барыбыз да оьлежегибиз. Оьлмекликге Аллагьу Таала имандан онгарылагъанлардан болмагъа насип этсин, я Аллагь. Гертиден де, бир хикаятны эсгерейим. Барыбыз да билебиз, аявлу дин къардашлар, Иса пайхаммарны анасы Марьямны гьакъында. Иса пайхаммарны анасы Марьямны янына Азраил малайик гелген деп айта. О заманда Азраил малайик гелип деп айта, айтды деп айта. Малайик. فقال: السلام عليك يا مريم. О заманда айтды деп айта Азраил малайик, адам келпетге гелип, бу Марьямны алайгьиссаламны янына: يا مريم, гьей Марьям, الصائمة قائمة, ораза тутагъан Марьям, оразаланы бир де къоймай ораза тутагъан Марьям, гечелени ибадатдан оьтгереген Марьям, деп айтып айтды деп айта. قالت, о заманда айтды деп айта бу Марьям: сен кимсен? Сен шу сёзлени айтгъан заманда къаркъарам жымырлап гетди деп айтды деп айта. О заманда буса бу айтды деп айта: أنا الذي, мен олай адаммандыр деп айтгъан, لا أرحم الصغير لصغره. Мен олай адамман деп айтгъан, гиччилеге рагьму этмейген, оьзлер гиччи деп айтып деп айтгъан. ولا أكرم الكبير لكبره. Мен олай адамман деп айтгъан, уллулагъа эдепни этмейген, оьзлер уллу деп айтып деп айтгъан. وأنا قابض الأرواح, мен олай адаммандыр деп айтгъан, гиччилени де бир де хатир этмей ва уллуланы да бир де хатир этмей жанын чыгъарып алагъан адамман деп айтгъан. О заманда бу Марьям айтгъан деп айта: يا ملك الموت, гьей жанын алагъан малайиксен сен», — деп айтгъан. «Сен мени яныма зияратман гелгенмисен, яда буса сен мени жаным алма гелгенмисен?» — деп айтгъан. Ол заманда, гёресиз, аявлу дин къардашлар, бу Азраил малайик айтды деп айта: «Сени жанынг алма гелгенмен», — деп айтды. «Гьазирлен ахыратынга чыкъмагъа», — деп айтды деп айта. Ол заманда Марьям ялбарма башлады деп айта: «Гьей Азраил, гёзлеримни нюрюн гёрме къоймаймысан мени уланымны, Иса пайхаммарны?» — деп айтгъан. О заманда айтгъан: «Мен олай къулуман Аллагьу Тааланы», — деп айтгъан. Нечик айта Къуран аятда: «Ла ястакъдимуна саатан ва ла ятааххарун. Ла ятааххару саатан ва ла ястакъдимун». Сиз, деп айтгъан, оьлюм гелген заманда бир гесекге де артгъа теберип болмайсыз ва бир гесек алгъа да теберип болмайгъан затдыр деп айтгъан оьлмеклик. Шолай, аявлу дин къардашлар, шу Марьям алайгьиссаламны да жанын алгъандыр Азраил малайик. Оьзю эсгерди, аявлу дин къардашлар, гиччилеге де гиччи деп айтып къарамайгъан ва уллулагъа уллу деп этип де къарамайгъан Азраил малайикдир жаныбызны алагъан, аявлу дин къардашлар. Шу Азраил малайик гелгенде жаныбызны алмагъа, иманлы мелеклерден болмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь. Дагъы да бир гиччирек хикаяны эсгерейим. Гертиден де, деп айта, Азраил малайик, деп айта, бир гишини жанын алма гелген заманда, гьар бувунундан гирип, бир бувунуна гирип чыгъа туруп, къаражакъ деп айта. Шуну къыйнап алайыммы, яда буса рагьмумдан алайым деп айтып, гьеч бир яхшы амалы бармы экен чархында этген деп айтып излей деп айта. Шу гелген гишини къаркъарасында гьеч бир яхшы затны тапмажакъ деп айта къаркъарасында. Бары ерин айланып битген заманда, къарагъыз, аявлу дин къардашлар, Азраил малайик де яхшы адамгъа кёмек этмеге къаст эте. О заманда айтды деп айта: «Я, шуну сакъалын сама тюбюн ачып къарайым, тилини тюбюне, бир керен сама ла илагьа иллаллагь деп айтмагъанмы экен шу», — деп айта. Шо заманда, деп айта, Азраил малайик ачып, шону сакъалын да, тилини тюбюн гётерип къараса, бир акъ гиччи нюр гесекни гёрежек деп айта. Шо заманда шо ахыргъы пусунда гьарам малакъгъа тамагъындан хырыллап чыгъа турагъан заманда шо гиши айтгъан болгъан деп айта, Аллагьны рагьмусу булан ла илагьа иллаллагь деп айта. Шо заманда, деп айта, шо айтгъан калиманы гьюрметинден «Важабат лакал жаннат» деп айтды деп айта. Шо ахыргъы пусунгда сен ла илагьа иллаллагь деп айтгъан сёз саялы сен женнетге гирежексен деп айта. Шону йимик, аявлу дин къардашлар, барыбызгъа да Аллагьу Таала шо ахыргъы пусубуз, шо тамагъыбызгъа хырыллай турагъанда ла илагьа иллаллагь Мугьаммад расулуллагь деп айтагъанлардан болма Аллагьу Таала насип этсин, Аллагь. Бир хикаятны эсгерейим, аявлу дин къардашлар, узакъ болса да. Гертиден де, Идрис алайгьиссалам, Идрис пайхаммар, аявлу дин къардашлар, Аллагьгъа бек ибадат эте болгъан деп айта, уллу макътавлар эте болгъан деп айта. Эртенлерин оразаларынан оьтгере болгъан деп айта. Гьатта, деп айта, Азраил малайик гьашыкъ болду деп айта бу этеген ибадатгъа. Аллагьгъа ялбарды деп айта: «Я Аллагьым, эгер де сен магъа мюгьлет берсенг, оьзге пайхаммарланы гёргенде йимик, шу Идрис алайгьиссаламны да гёрме сюер эдим», — деп айтды деп айта. О заманда Аллагьу Таала ихтияр берди деп айта Азраил малайикге: «Бар, къонакълай бар, къара, гёрме сюемисен сени досунгну», — деп айтды деп айта. О заманда, деп айта, Идрис алайгьиссалам ибадат этеген ерге гелди деп айта Азраил малайик. Адам келпетге гирип гелди деп айта. Адам келпетге гирип гелген заманда, бу Идрис алайгьиссаламны янына ихтияр булан гирген заманда, уьч-дёрт гюн янында турду деп айта. Идрис алайгьиссалам эртенлерин ораза тута болгъан деп айта, ахшамына ача болгъан деп айта. Уьчден бир пайын ибадатны оьтгереген заманда, бир пайын ибадатны оьтгерген сонг, бир пайын юхлай болгъан. Бу Азраил малайик буса, деп айта, янында олтургъан еринден де тербенмей, къарап, тапшанып тура болгъан деп айта Идрис алайгьиссаламгъа. О заманда уьч-дёрт гюн гетген заманда бу Идрис алайгьиссалам бурулуп айтды деп айта бугъар, бир тамаша, адамгъа ошамайгъан келпетлерин гёрген заманда айтды деп айта: «Я гьаза, гьей, сен ким?» — деп де айтмагъан. «Я гьаза, гьей, шу», — деп айтгъан. «Сен кимсен?» — деп айтгъан. «Сен малайикмисен? Яда сен жинмисен? Яда сен кимсен?» — деп айтып айтды деп айта. О заманда айтды деп айта: «Ана малакул мавт. Мен жанын алагъан, ругьун чыгъарагъан малайикмен», — деп айтгъан. О заманда Идрис алайгьиссалам айтгъан деп айта: «Нечик гелгенсен дагъы? Мени жаным алмагъа ювукъ болуп гелгенмисен, яда буса нечик гелгенсен?» — деп айтгъан деп айта. О заманда буса айтды деп айта Азраил малайик: «Мен сени этеген ибадатларынга тапшанып гелгенмен, — деп айта, — сагъа къонакълай, сагъа къарамагъа», — деп айтгъан. О заманда, гёресиз, аявлу дин къардашлар, алдагъы ерде де Ислам гьажи де, Абдулла гьажилер де насигьат этегенде айтгъан, гьар бир хабар бизге эсгерилеген, аявлу дин къардашлар, юреклерибиздеги иманыбызны къозгъалмакъ учун эте. Шу айтылынып турагъан хабар да бизге уьлгюдюр, аявлу дин къардашлар. О заманда бизге уьлгю болсун деп айтып, Идрис алайгьиссалам айтды деп айта: «Я Азраил, гьей Азраил, сагъа мени бир затым бар, гьажатым. Сен эгер де шону кютсенг, мен сенден бек рази болар эдим», — деп айтды деп айта. О заманда Азраил малайик айтды деп айта: «Я Идрис пайхаммар, я, магъа не сени затынг бар, гьажатынг, айталы», — деп айтды деп айта. О заманда айтды деп айта: «Мен сюемен, — деп айта, — Аллагьгъа дагъы да гючлю ибадат этмеге. Мен сюемен, — деп айта, — сен мени ругьумну чыгъарып, къайтарып ерине салгъанны сюемен, — деп айта. — Оьлмекни агъусун чайнагъандан сонг, къоркъуп дагъы да Аллагьу Тааланы къудратындан, оьлмекликден де къоркъуп, ахыратгъа бек гиришме сюемен. Шо саялы мени жанымны алып, къайтарып салгъанны сюемен», — деп айтды деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, Азраил малайик айтды деп айта бу ерде: «Валлагьи, гьей Идрис пайхаммар, мен бир инсанны да оьз башыма жанын да алмайман ва къайтарып да салып болмайман, Аллагьдан буйрукъ болуп тюгюл эсе», — деп айта. О заманда Идрис алайгьиссалам Аллагьгъа ялбарды деп айта: «Я Аллагьым, шугъар мюгьлет бер», — деп айта. О заманда Аллагьдан амру гелди деп айта Азраил малайикге, Идрис алайгьиссаламны жанын алып, лап енгил кюйде, бу гёрсете чи огъар оьлмекни агъусун, лап енгил кюйде алып, къайтарып тез сал деп айтды. О заманда буса Азраил малайик сувуруп чыгъарып, къайтарып салды деп айта. О заманда оьзю де ажайыплыкъ этип, оьзю этген ишге, Азраил малайик сорады деп айта Идрис алайгьиссаламгъа: «Я Идрис алайгьиссалам, оьлмекни агъусу нечикдир гьали? Къоркъдунгму? Аллагьгъа бек гиришип ибадат этемисен?» — деп айтып сорады деп айта. О заманда Идрис алайгьиссалам айтды деп айта: «Валлагьи, эгер де, — деп айта, — сав къойну, — деп айта, — къаркъарасына тырнавучлардан да шулай тиреп, — деп айтгъан, — сыдырып сав кюйюнде алса, нечик бола?» — деп айтгъан. «Шо кюйюнде сыдырып чыкъды къаркъарамны», — деп айтды деп айта ругьум. О заманда гьайран къалып айтды деп айта Азраил малайик: «Я, сеники йимик йымышакъ кюйюнде биревню жанын алмагъанман», — деп айтды деп айта. «Я, шо мен айтагъандан да 1000 керен артыкъ къыйын эди», — деп айтды деп айта Идрис алайгьиссалам. О заманда дагъы да, аявлу дин къардашлар, Идрис алайгьиссалам о заманда айтды деп айта бу: «Не сюесен?» — деп айта. О заманда бу айтды деп айта: «Мен, — деп айта, — Сырат кёпюрню гёрме сюемен, Сырат кёпюрден жагьаннем агьлюлени де гёрме сюемен. Шолагъа береген акъубаланы гёрген заманда жагьаннемни отундан мени къоркъувум бек болуп, Аллагьгъа ибадатгъа бек гиришме сюемен», — деп айтды деп айта. О заманда айтды деп айта шо кюйюнде: «Аллагьдан буйрукъ болса тюгюл эсе, мен сагъа кёмек этип болмайман», — деп айта. Аллагьдан буйрукъ гелди деп айта: «Бар, Азраил малайик, Сырат кёпюрню де гёрсет, жагьаннем ичиндегилени де гёрсет», — деп айта. Шо кюйюнде деп айта, жагьаннемни ичиндегилеге де къарай туруп, Сырат кёпюрден оьтюп, женнетге барып ювукъ болуп токътады деп айта. О заманда айтды деп айта: «Я, азапны да гёрдюм, Сырат кёпюрню де гёрдюм. Я, женнет ичиндеги ниъматланы гёрме сюемен, яхшы амаллагъа береген, яхшы амал этген адамлагъа береген уллу даражаланы гёрме сюемен. Ярай буса, шу женнетге гирип чыгъып къалайыкъ», — деп айтгъан. О заманда Аллагьгъа ялбарды деп айта, шо алдындагъы йимик айтып: «Эгер де Аллагьдан буйрукъ ёкъ буса, мен гирип болмайман женнетге», — деп айтды. О заманда Аллагьдан буйрукъ гелди деп айта Азраил малайикге: «Гир, женнет ичиндеги бары да ниъматланы, яхшы къуллагъа онгарылгъанны гёрсет», — деп айтды. Бу Идрис алайгьиссалам да, Азраил малайик де гирди деп айта, женнетни ичинде айланды деп айта. Айланып турагъан заманда, ялгъан тюгюл, аявлу дин къардашлар, гьиллалыкъ къурду деп айта Идрис алайгьиссалам. Аякъ гийимлерин чечип деп айта, женнет тюбюнде бир терекни тюбюне салды деп айта. Гирип чыгъабыз деп айтгъан, ваъдасын тутгъан. Гирип деп айта, Идрис алайгьиссалам чыкъды деп айта, къайтарып Сырат кёпюрню янына, къайтарып бу якъгъа чыкъмакъ учун. О заманда деп айта, Аллагьгъа ялбармагъан кепде Азраил малайикге гьиллалыкъ къурду деп айта. Азраил малайикге айтды деп айта: «Гьей Азраил малайик, я, халкъны янына ялангаякъ чыкъсам ошамажакъ, пайхаммарман деп айтгъандан сонг. Шонда шу ердеги терекни тюбюнде, шонда аякъ гийимлеримни къойгъанман, ярай буса, шону алып чыгъып къаламан», — деп айтды деп айта. О заманда Аллагьгъа ялбармагъан кепде Азраил малайик къойду деп айта Идрис алайгьиссаламны гирмеге женнетге. Гьы, гирген заманда деп айта, гьы, чыкъмай деп айта Идрис алайгьиссалам. Гьы, чыкъмай деп айта Идрис алайгьиссалам. О заманда буса Азраил малайик къычыра деп айта: «Я Идрис алайгьиссалам, чыкъмаймысан женнетден?» — деп айтды деп айта. О заманда Идрис алайгьиссалам Азраил малайикге къычырды деп айта: «Гьей Азраил малайик, инсан оьлюню агъусун чайнамай туруп, дюньялыкъдан ахыратгъа чыгъып болмай. Сен гёрмединг, — деп айта, — мен оьлмекни агъусун чайнадым», — деп айтгъан. «Инсан, — деп айтгъан, — Сырат кёпюрден оьтмей туруп, жагьаннемни уьстюнден женнетге гирип болмай», — деп айтгъан. Мен Сырат кёпюрден оьтдюм, женнетге де гирдим», — деп айтгъан. «А сен, أما علمت, сен билмеймисен, — деп айтгъан, — ким женнетге гирсе, даимликге женнетде къалагъанны? Гьали эндиден сонг оьзюнг бар аръягъына янгыз, мен мундан дагъы чыкъмайман», — деп айтды деп айта. Гёресиз, аявлу дин къардашлар, шолай. Гьали айтагъанлар булар, о якъгъа барып гелгенлер бармы деп айтып. Муна гьана, аявлу дин къардашлар, Идрис алайгьиссалам, Идрис пайхаммарны яшавуну нечик ахырына гелгенликни хабары бизге. Нечик айта Къуран аятда Аллагьу Таала: «وكلا نقص من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك». Гьар бир хабар, деп айтгъан Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьей Мугьаммат, сагъа биз эсгереген Нугь пайхаммар болсун, Идрис пайхаммар болсун, Иса пайхаммар болсун, гьарисини, бирисини хабарын сагъа Къуранда эсгеребиз деп айтгъан. «ما نثبت به فؤادك», сени юрегингдеги иманынг къатты болсун ахыратны гьакъындан деп айтып айтгъан. Шону йимик, аявлу дин къардашлар, оьлмеклик гьакъ, тувмакълыкъ бар йимик, оьлмеклик де гьакъ. Шо ахыргъы пусубузда «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад расулуллагь» деп айтагъанлардан болма насип этсин. Шо Идрис алайгьиссалам йимик женнетге чыгъып, шо женнетни ниматларына етишегенлерден болма Аллагь насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Я Аллагь, Аллагьу Таала дюр де этген ваъза-насигьатлардан барыбызгъа да пайда алма насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Гьали оьлюню гьакъында эсгергенден сонг мен де бир гиччирек хабар, бир гьадис эсгерип къояйым. Китапларда бар, مر النبي محمد صلى الله عليه وسلم, бир керен Мугьаммат алайгьиссалату вассалам бир къабурну къырыйындан оьтюп бара эди, къардашлар. فرأى, Пайхаммар алайгьиссалам бир оьлген адамны къабурун гёрдю. Гёрген заманда Пайхаммар алайгьиссалам айтды: «من صاحب هذا القبر؟» Бу къабурну еси ким деп айтып сорай эди къырыйындагъы асгьабалагъа. Асгьабалар айтды: «فقالوا فلان ابن فلان», бу пуланчаны уланы пуланчаны къабуру деди. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «ركعتان أحب إلى هذا من بقية دنياكم». Сиз шу дюньяны ичинде бары малны алмакъдан эсе, къылынгъан эки ракаат намазны савабын алар эди, шону сайлар эди шу оьлюм деп айтды. Я Аллагь, Аллагьу Таала шуну уьстюне этген ваъза-насигьатны, шунда айтылгъан гьадислерден барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Къардашлар, бугюн, Аллагь буюрса, яссы намазгъа Тавукъ орамында, Такъалай орамындагъы межитде мавлет болажакъ. Шо мавлетге гелип, арив ортакъчылыкъ этейик. Салату жаназа, жаназа намаз. Амин, гьажи. Разбирай. Гьасан. Мазапир. Ибрагьим.